Kadhi ebyabagambiriwe n'abatahi bo babiri bagira hakereziya ya Choga Parish okutwisaho bwo kumaririrwa reri erimazire emyaka 7 rukombekwa bitu kubabuzire sente zo kuryongerayo nuko kushara mungu batwisa abanyambabazi kabanza uwagirvazi yanabo ngurwa katurice muri Rwanda yona yatwomere sente yazuteza atecyuruke cy'umurugo n'icuruje umurongo twakira ryambu yo kombeka abacyara twena utwatwa mukama nabakunda ntubasima mwe bari kwisuka ekintecho mukabaza kuongera kwera government umukubaza kuzanza abantu biyanga aba bagenzero mukereziya zuru kwika mukaga ezuru gukora Choga Parish ubwo barukugamenshyo ngaha bwenche bagizire kitekateko cyo kombekirwa reryo batya abakristo nuko ko barundana ra sente zuru kwika miliyoni 2 hamwe n'emitwari 10 bangi bekino kusima okwebaza nadala bwana mukuru w'ekigo kino eky'Ekyoga twajanga tumusitwagala kumutegeeza yatwaniriza bulungi era n'agamba ajja kutwala obuvunanyizibwa okutegeeza amakereziya gonna hari ababire batagire mu maramizo bitu barikwenda kwirukangirira kombe koku kandi ababa bashanjira mu makagabo bare nyo na Rebo Anthony anda gwafe ngo obusiramu nagutuwereza omuganda gwa mitwaro 50 wajinda bakash Allahu akbar la ilaha illallah Gasha kwa Ruth Nwamanya.